Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hile, koimi cha nasei kha lou maithei hin, koimi cha a namu kha lou diu hi na. Eiho sunga ha, midang sunga ha. Ipi ham tile, WhatsApp ma, ngat. Thumbnail a namu bang chu ahi na. WhatsApp ma, WhatsApp link khu itin kisem ham ti kahin sei ding. Abai abai hin, a simple a simple hin, chom a chom ding hin. Hijeh chun, kipat masang un, kamin chu hile Bonga ahin, ka channel a athah nahi le lungset in nin subscribe in lang. A subscribe sa hon jong lungset in like, share, comment hin bol. Chu ipi ham tile, nanga keu seh ding ahipon, midang in aphatchomna dinga video kahin sem hi na. Kei keu seh phatchomna hile ken kahin share lou ding, kahin sem lou ding. Mi jousen henante eihol a deh deh hi. Hebe leu kati a kahin sem hi na. Hijeh chun na subscribe diu, nahin share diu hi na. Chomcha hi ding hin, sao lou ding hin. Kipat masang kamin chu hile Bonga ahin. Tuna kahin sei ding hin, thumbnail a namu bang uva WhatsApp link iti kisem ham chu kahin sei ding hin. Ok, pan tal. Amasapen a che diu chule na WhatsApp apps ma nache diu. Nache diu le. Che diu. Cha screen a kahin pe ding hin. Che diu. Che jou teng, tia hi list um ana, koi toh nakihou am, koi toh ima jouse message hung um ahin. Lai a hi nadei penpen a nalut ding, example a kei cha a kalut tai na, kalut na. Kalut jou teng le cha hi, adang anoi langa hi imacha umpon, message sutna um ahi na, message sutna hi ipi sut diu ham tile. Kasut bang banga nasut diu. Ahivang khat nahet diu chu. Ka number khu nasut lou diu na. Ka number nasut na le kei a bou hung lut ding na. Cha hi ipi nabol diu ham tile, https./wa.me then slash. Chen chu nasut diu. Then le ka number hi nanoi mang diu. Na number u nakisut diu. Video sem pen a khut khut diu ang na boi in kadam lou hin. Ahivang chu chu apoimo a kahet na na. Then le kasei banga chu kei keu seh ding kahin gel pon. Mi jousen hung hele eihol a hi. Ti hi kanop jeh a, dammo sasa jong le. Buhse kavei hin, ahivang chu kahin sem hi na. Chuche chu hin, ahi chu het diu chu le ka number hin type lou diu hi na. Ti chu het pen ngai u. Ti dang sese kibang soh kei ding, ibol da, kabol banga hin nabol diu, ka number na hin, na number u nakikoi diu, itin le, page hung, ti a hung doh intin, share on WhatsApp ti hung doh intin chin. Ahilou le na number a na type na kona chun na copy ti thei na, abona iti tabang ham chun na copy ti. Ahilou na by heart tho le pha che, na by heart tho le mun mun a chu tabang a na type ma na ga share le. Amahon direct a click nga le na WhatsApp ma hung lut jeng diu hi na. Na WhatsApp kiti le na hin message jeng thei ti chu hi. Abai abai hin. Hijeh chun nang dinga phatchomna ahi a le lungset in nahin share peh in lang, nahin subscribe peh in lang. Nahin subscribe ma le aban ka video jong adang dang jong hung ding na, ahilou le ka semsa ho jong chu nang dinga phatchomna khat beh hung um mai thei ahi jeh chun. Nahin subscribe hai lou diu, lungset in nahin subscribe peh in ding kati, kipa e.